Ritoshelea, leo mpaka mwisho mkala. Wandzani wa Haiba FM, washilizi wa Haiba FM, assalamu alaikum. Kazitsi za udiwaza, ngebidi uriredjeyi uhusu emakaulu ya mudir bwana Yusuf Ali Belou. Linu tsi ndo le suala la ukaya nde hama docteur basi. Tsi zamba djana uka hatsaha hasoma, hatsi mferesheya sha hamba uka hatsaha hasoma. Hizo yahamba eka wandru wakoza hizo. Sha kadjaredjeyi yamba ukaya emakaulu yahe yo tsi kweli. Yaani ndazile hamba ukaya ematwabibu ne ma infirmiers kwatsuamini hata izo wafanyao. Emana ndedjelo zinu nguzilindi. Djana wadja utsamba ukaya zinu dhwamana Belou yambao katsi wadji. Wakomori wendji ngwaona taradudi ya uno. Ngwaona taradudi ya heshuha hata wadjuka wawane ngwapashiyao. Ngapvo madoktera watuhumulwao ukaya kwatsudjuwa hazi yahao, hau kwatsufanya hazi yahao, hau ngwao yapvo tu ili watriye mapesa poshoni. Sha eukuba ndilizo ndo la dhwamana wa daula. Eukuba urenga ze hatuwa. Hamba ukaya doktera woyi tsi mwema hau kadjafanya zo lazimu, uwo nde dhwamana wa daula. Euko upanga ze ndrongoo, hafanya ze lapitali hatsaha zikane eza ufanya ne zombo ne izo zontsi piya ne mipango, uwo ndo la dhwamana wa daula. Ile mana uko, yeka dji utsohamba djao, djama mndru yapvira uwono ndrongoo, ukaya emadoktera kwatsuamini izo wafanyao, zakao basi. Non. Zo ndziro emana apvo omsindji wa swiha harumwa ntsi ndo uaminifu wahe mndru ne doktera wahahe. Naresheleze no, ndo ipvanu doktera we hindri. Doktera we hindri la mndru pvoko, eka ngapvo nkodo, nkodo. Wanu ngoleo nawe hifa. Bahi doktera uliho nde hazi yahahe. Uliho nde amini yahala. Kabla hwandisa ehazi. Uliho ndo msomo wahahe. Yo wadjibu wahe dju eka adui hala hula. Haremwa nge mwade, haulwawa. No wanu wahila ntsi ya doktera, bahi wadjibu doktera angaliye mbola. Sontsi piya, nareke wa siasa fulani, wa siasa fulani, wodjo wakati pvoko, ndudjo ke doktera woyi, woyi wo upande fulani, she ola mndru adjumwandzao, ola mndru amziwa kati yapvo, mndru hamtsulia zenguo, mndru hamwambia kanga mi kadha, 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 kadha. Apvo nge eka leo, dhwamana, mdjumwe madhwamana. Mana directeur de cabinet, hususwan Bikohungu, wo kweli kambilwa waziri. Sha pvo zaidi hana waziri, haula ukurubifu wahahe na raisi. Ye djumwa mawaziri mendji, hazila dhwamana lolizo, emana nde unono, nde hifadhwi ya ntsi. Na wadjau, haka warongoa pvala hamba ka raisi nde hambia. Apvo nge itsike djana ndja zamba ba nge lazimu yo raisi yadjitamke harumwa suala. Pvanu ngasi harumwa udziro halisi halisi. Emifumo yapvira mwishiya procureur général. Mi tsi mdji djama bwana Bedu nidjuwao idjitihadi ya bwana Bedu. Emana rifanya hazi pvwadzima. Ha kamili, ngamdjuwa idjitihadi yahe. Haizo hazi yandzao kanguifanya. Haka uamini izo afanyao. Bahi procureur général handze hamba hapvo. Hapara wanu kudja. Hamba ukaya epolisi hunu harumwa emida yapvira watsoka ufanya ubandi, yaani ze ndrongoo waka ufanya zontsi pia kazitsina uhalalifu. Etabu ya ntsi inu, ndapvo watsozihwi washemeza nkodo mbada. Hao he mngwe. Hao apvo. Mana apvo, efasiri yapvo ndo ukaya eka ngapvo enquête na ndrongoo zafanywa ne polisi omuda wontsi pia, apvo basi kaulazimu zinambuliwa. Zitsaha ya nyatrilwa prison, hayo, ha sababu ya hondro wao yatolwa ka, msadjadja. Sha ndapvo watsu siasa. Siasa unu nifanya ukadu malapizano, na roha pvo ndrenge, sha ndrongoo ndjema ndizo kawatsi uzamba. La procureur général. Na mimi ngamdjuo, ngaridjuo ka eka procureur général hazamba, apvo katsu djitowa yazamba. Imana, izo randzi etsi la kaulazimu yazambe. Ezo zo uladjuha na hapvo. Na riono tsena harumwa mandzishi, ukaya yandzihwa, ukaya apvo fanyiha bundjiliyo harumwa le suala lilo, harumwa wizara yahe mahakama. Yaani zinu tsi ndrongoo pvoko procureur général hatsoka tsi ukaka zitsuhenda haono hadjuha hamba djao. Yaani, leo procureur général hadjamba ukaya wana ndo wa Fillon, wao ndo watrende wamenye sharia hanu wandru wontsi pia. Zambwa, zambwa uka watsendelee, kapvadjarenga hatuwa tsoka yontsi. Zinu zidja leo, ngasi harumwa nkodo le kauli ilo wo raisi ndalivumbuwa. Ya uwana no unono, karitsudjuwa ngasi ndahupvi. Na mimi ngamdjo subutu nimwambiyeni ukaya, ema dukutera waparwa wende harumwa ezikao izo, wafanya mandzishi. Wafanya mandzishi, bese ila nde tarehi 10 yaho mwezi unu, wakaueleha wafanya djeleo la hatuwa za urengwa. Apvo nge eka emadhwamana kwadjasoma, ilo kafa ilo baya. Sha wandziha. Watekeleza hata protocole. Yaani ni namna ya uzihira. Owade. Protocole de prise en charge. Yahe mwade eka idja. Iyo ngefanywa harumwa zentsi zontsi pia. Na iyo nde namna wandru wenda wangalia zentsi, wandru wafanyao dje. Halafu liho nde namna wade wendao. Zentsi nda zilio, wandru wado rekebisha. Owade ndo wandru ukaya, enu kutsuhamba. Be ishi ndrongoo pvoko zo utaabisha, emana omndru ambia mndru. Twabibu, uka kutsuamini hazi yaho. Apvo mndru hamba ukaya, kapvatsi nduzangu, kapvatsi mkaribu nami, kapvatsi nimdjuwa ondjo ka umwambia ukaya ende hadukutera. Ndima ndo kazi ntsi ndrongo yangu. Zinu, yoka itsutsu mndru ambe uka soma habasi, sha mndru ambe uka, a, a. Zila nahamba, ndjasifikiri, hau tsi kweli, hau tsi hundru, tsi namna iyo. Mana tsi ndizo, awe sirikali ngarambiwa ukaya, aritsende hadukutera. Na pvo tsi zamba, amdjuwa uka pvo zambwa ni mudiri. Ngapvo wendji wa Komoro wadjo amba uka izo kweli. Na mi ndjamba uka madukutera wo pia wona. Sha ngaridjuwa ukaya ngapvo walona edjitihadi hawo. Amtsorenga mfano. E duktera ukulungana na raisi Azali, omnedja. Ushuhuliho na zembwa zahe mbumbu. Cardiologue. Bahi kutsi mshiya isufiwa. Ni wodjeni. Baada usiku tsiparo kamwali tsende. E mwandzani wangu mzungu directeur yaka, docteur yaka El Maarouf hampara hanisufiyaye. Nawasa, nawasa. Tsimwambia ni zila zahe, opération fanywa hombe cancer. Tsimwambia. Apvo nge, harumwa ndrongo djamali izo, mndru tsitso la tsano tsi pia, e dhwamana wa siasa, ye usana angalie nge shema nda shipvi. Ezi hatuwa zahatru, lazipvi. Sha tsi fanya siasa basi, imana ila siasa. Ila mndru amba ukaya, ngome ngumfukare El Maarouf, na kapvatsi hata nga mdzima yatowa proforma, yaani la facture, iyo tsi hazi hata nga ndzima ya duktera. Zandani ye facture proforma yo ufanyiwa ni wola uhusu. Hamna namna yatsaha facture proforma. Wo directeur, ngapvo ma ingénieur, wa heze ndrongo zinu ngapvo ma technicien. Apvo ngamwandzo nuzuli ukaya, karerantsi harumwa kodo djamada yinu, eni mndru olo na wasiwasi, ritsidjeri zi siasa. Ba wandru wontsi pia wadjuha. Mimi. Eka ngapvo kosa, ilo lahe sirikali bado lapanga zipanga, ezi kauzini. Esha sufiwa nda shila shahe, e hifadhwi, au sécurité. Iyo ngo hifadhwi ndrongo hindri neka kama duktera kutsufanya hazi zahawo, rambilwa ka wali kautsi, hindri. Iyo, ki wakati dja basa, rambilwa al-qaliz. Qaliz, qalizat. Arkirani. Kadha ndizengeze ndrongo zinu, hamsinadi. Pvanu ngapvo wandru walona wasiwasi tsina wa mtsongo wa urantsi basi. Duktera mdzima, ndjo mvumbuo. Docteur Petit. Uwo. Ale. Haka dhwamana, haka mudir jimla. Ha mudir wa twaifa wa hunono. Muda wala wandru wa hele beya la Docteur Isulahi na wala wasoma Ulaya wahadja. Tsi basi. Ngapvo muda yakaufanya hazi ya uduktera, yakauaminiwa ni wandru Farantsa. Kamdru hasinge bana. Sha pvo tsena ye harumwa ula utaalamu kiduktera wahe, lazima épidémie, yaani mbali djama lazima zieneyao, zisumpiyao. Bahi inu zaidi ya mfumo nge hunu ngushemezo. Engwangu. Wala pvo tsi hadisi na bina yeba ntasi. Wamukaya. Ngamina wawade pvoko ngami uhara emana zila dalili zahawo, tsi denge basi sha ngazifananao na zinu dalili zaho wade umomba. Apvo ngamdjuwa uka mi wa muzinu, haina wakati wambilwa ka nguo, si haiba ndo riko utrendela ndo ka karina udjuwa hamba ka nguo, Emana kapvatsi dalili yaho. Sasa ntsi hatsena uka, eka mndru djama Docteur Petit hashemeza, apvo wanu ufanya djama de zintsi za saya, randzi Ulaya, randzi Marekani, iho wanu utsaha wala wazee madoktera, waone mikunguru, ne zembwade zila zontsi pia wandru wadjambe ka, eba nungarifanya wadje. Yaani, o utaalamu wontsi pia utsaha. Hi Docteur Petit hashemeza. Nguna mbio. Ukaya ngapvo mndru na mzihira ha traitement symptomatique, yaani, uliho nda zila dalili za uwade ufananao na inu coronavirus, tsimnika emalalao hoko mndru nika mndru ulo na coronavirus. Hapvo. Apvo itsuka ulazimu wandru watunde wafanye zi analyse. Suala niuzisa bwana Bello. Enamnadje? Kwezi. Inu mezi mili. Hata apvasa. Harumwa ze sirikali zontsi pia. Eka ngapvo conseiller wa raisi, ndjamba kanda zinu, hau waziri yashindwa ne ndola, wandru tso mparisiza mba iza milioni halola. Hau mndru mhuu eka nge mwade utilwa harumwa avion haraka, haraka, haraka. Hata apvasa ze cartouche. Kazidja parihana. Namnadje wandru wakantsi pvanu watsomba shombo PCR, PCR, PCR hata mpaka dahasa. Enga mwandzo rambie dje wala wataalamu warambia ukaya, eba pvanu kapvatsi wandru watsohandza wandru wazwe e wasiwasi winu, hata wandru wadi wazeze ndrongoo, sha walo wahara uka eka waparihana, wadi udzima ndrongoo djo hamba dje. O wadi ngo Komori, mana mayoti ngo Komori. O mahala wontsi pia ngaridjuwa namna rene yao. Epvanu, eka ngapvo waudeziwa, eka ngapvo wautundo, edhwamana yahe namnadje uka hata mpaka dapvasa, karitsushinda rafanya ezipvimo. Karidja ziparisa. Namnadje? Namnadje watekeleziwa djeleho lahe ze masque, uka wandru waine ze masque. Madoktera wao nde wamba. Kwadjadjibu lo uka ndizo au tsi ndizo. Wanu wambilwa uka kwadjamba ndrongoo. Ngarona uka ze ntsi zontsi pia wanu wambao ukaya nazifanyishihe. Ngapvo wandru wadjitolea wafanyao masque za bure. Sha karitsuishia. Wandru weleza namna pvoko apvasa uhara ndo ukaya ula utayarifu wakaya, ula uhara wakaya, wandru wakaustehi ze nyasuya zahe sirikali, ze nyasuya zahe madoktera, wandru wapvunguza. Ka hanu midjini, wandru waswali djamaa mindji. Wandru watsanganyiha. Ngapvo shama likoli ya usomesa hazi za mihono, artisanat. Wafanya masque. Wazinika wandru. Ozindoni. Ngapvo hara yao. Amba ukaya ngwatsaho masque yafanyiwa pvondze. Sha tsi nde ya nguo. Apvo ndapvo mavuelezo. Apvo ndapvo madhwamana watsotsanganya hada madoktera watsoparwa ndapvo wandru waeleza. Emana izo ndapvo Ngazidja, Ndzuwani, mo Mwali, hata Maore tsi nde udjo kahamba ukaya, hari eka hakaza nguo, tsena mndru mshe, wo mbwa dju, kana uramfia, eshiromani shahatru. Ele bwibwi, o wakati mndru ako utsatsa ya hende harumwa twarabu katswandza mdjomba ahe ya mwone, ehindri ni yo tsi leso. Nge, iyo ngetsogonesa ukaya, karidjakiri ratsanganyiha raeleza zindrongo zinu. Pvanu, sontsi pia kapvatsi wandzo watriye itiso na uhara wa zindrongo zinu. Sha, owade unu, eka udja tsi uka pvofa wandru wendji zaidi hana mbali za saya. Wo udja haila namna hawo ya utabisha emwade, idje irenge ze plasi, mahala djama ndo réa, mahala djama ndo urgence, ibadiya ze mbali za saya tsena halafu yusumpi haraka. Inde hatwari ha. Nge, namkirahi. Ngamzambo, kazina huishiliwa, emana haina ndrongo siasa. Zindrongo Mudir Belou hamba. Zinu nde, ila nde dhwamana yahe madhwamana walio apvasa. Watsambaza we daula, emana leo kapvatsi mndru ya mwaminiyo. Kapvatsi mndru wa dini waminio. E polisi, ketsu aminiyo. E mahakama, nde namna iyo, zirendo haza politiki zontsi pia. Au msomo, ko yasoma, waminio, au kabla hasomo hindru, au hende hadja, emana kweli ngapvo, ngapvo zindji za diplôme na izo, sha iyo uko utunda yo sirikali. Au nge, ezabaki, kapvatsi zabaki. Wola waziri katsushiliwa, raisi katsushiliwa, kapvatsi uaminifu. Eza minyumeni ndo uka ngarona ukaya, owatsambaza wamba uka mtsiamini, ha mivurano ya kisiasa, daula madhwamana huwa. Mi ne sujelo zamba. Eka leo umaduktera mdaza kamdjamba ukaya nyi uhaminiwa ba ngamrao ke kamwe ba ndrongo ngedjoka uka siasa, apvo ngamwifanyao. Bahari, baadhwi labda pvo ushinda pvwatolwa wandru wahe ministère des Finances, ndo amba ukaya ngari muyaone ndrongo kadha kadha, apvo ngamdjoka muonesa. Ila ukaya eza mhafidishani nde mapesa, sha tsi nde ila serment d'Hippocrate yani. Na iyo, ngamdjoka ngapvo baadhwi hanyu westehili. Kamna uparo aminilwa eka kamdjamba ba katsi djao. Watsina siasa hata. Na mtsonesa zila mafanya. Na mtsonesa izo mwahamba. Riredjeyi ila mhusiano wa kihazi. Eni mndru afanye embapvi yahahe. Mana izo relewao, ndizo rionao, ndo uka hata pvasa, kapvatsi zahambwa, zarendwa. Wanu wandzo rikubali ukaya eka zandzihwa kazitekelezwa pvo zirendeha. Eza rendeha na zionesiwa. Na pvo karina kwa makini, raha radjambilwa ukaya ze kit za test ngizo yapvo ngizo opérationnel. Mndru ngudjo ufanya test. Ngapvo EPCA. Rione. Samba na Bambao na Bangoma uka kweli nge opérationnel. Rishiye ukaya maduktera wanu walo wahara washimiziwao wende, iyo na mtsitsorambia ngaridjo uzidjuwa. Sha na mwonane wanyi ha wanyi, sha itsike djamaa. Ngapvo uhara ukaya wake kweli zipvenuhe. Pvanu kapvatsi, wade une kamilo ka ngapvo mdzima, ngapvo waili, ngapvo kume, kapvatsi udjoka hamba ukaya sirikali nde yadjanuo. Ngaridjuwa niso hamba ukaya ngapvo dhwamana, au ukaya wafanya ulalazimisho mwindji. Sha kapvatsi mndru udjoka hamba ukaya iyo faute yahe régime. Izo zambwa harumwa ntsi pvoko djamada hunu. wandru wa homo. Emana wandru wandzo wafanye ukao tsi mwanadamu, ngwaono ujuzi ushinda haina no wafanya zo ndjema, na izo kazikiri. Owashinda wawana ndo wapvapvatsao, iho Ujerumani. Wopara wandru wontsi pia, wao hata kwadja makulu. Ezo ntsi dja ma Scandinavie. Iho Corée. Emana wontsi pia, zentsi zontsi pia kazitsina zenshida za Chine. Apvo nge narimude ntsi, na pvwake mastehi yahe wasaya. Pvanu, enge Alhadji Belou, hatsoka havumbua dusu, sha kadja katsanganya wontsi pia, ndjo karamba kaewa. Sababu kami humdjua, mi mdjua, ukaya eka ngwandzo yafanya ndrongo yuzifanya. Randje marami. Aka apvo, kamkazo pvanu emana ika wadjibu, ridje riwonese ze conséquences. Ngamdje haukaza kifu. Docteur Said Ali Petit, médecin, ancien directeur général de la santé, national de la santé, pardon. Épidémiologiste. Womndru wa pvasa. Qui exerce. Hamba ukaya ngena taradudi, ngena wasiwasi. Ba nguono wo wade woko ila dalili namna uwade, bo ufana hakuna uwade unu hamba. Apvo katsutria wasiwasi. Iyo nde namna docteur lazima arongowe yahishiliwa. Hazandziha kadja parwa. Na iyo ika ubidi parwa, ya parwa. Wotsi mndru wandzo hazi, ngena mahama ngumfukare, na mwedja una mili. Wotsi mndru wandzo sheo, ngenisho. Wotsi mndru wandzo ende télévision, ende aunihe, ile sura ika ndjema, yenizo. Sha wo mndru ulo ne wasiwasi yahe owade wahahe. Hamba ukaya haka uzihira mwade wahahe ha traitement symptomatique. Yaani, hamba ukaya, uwade alio wo ufana na uwade kadha, apvo ngamumniko malalao woko wandru ngwarumiyao ha uwade unu hapvono. Ngarandzo amani, ngarandzo mshirikiano wa utsanganyiha, ridjihifadhwi no uwade unu. Mpaka ndapvasa kapvatsi mndru amba ukaya pvanu, woyi, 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 sirikali. Apvo ndo parisa bahati iyo, na pvwake mastehi. Maudu tsena.